Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Hotel Spring Fatuhada Dili, hodi akompaña semináriu rejionál Pasífiku husi Komité Espesiál Deskolonializasaun, C24 nian, husi Organizasaun Nasaun Unida, ONU nian, ne'ebé realiza durante loron tolu, hahú loron 21 to'o loron 23 fulan Maiu tinan 2025. Semináriu rejionál ne'e ho nia tópiku maka implementasaun dékada internasionál ba dahaat ba eradikasaun kolonializmu no dalan sira ba futuru sustentável, avansa dezenvolvimentu sosioekonómiku no kulturál husi territóriu sira ne'ebé la'ós autogovernadu. C24 kompostu husi estadu membru hamutuk 29, no iha nia knaar atu monitoriza no fasilita prosesu deskolonializasaun iha territóriu la'ós autónomu 17 ne'ebé mak sei iha lista husi Asembleia Jerál ONU. C24 nia papél maka halo diskusaun hodi buka solusaun rezolve territóriu sira ne'ebé maka seidauk hetan ukun rasik an, maibé territóriu sira-ne'e tenke rejista hanesan membru C24. Maluk sira, tuir informasaun ne'ebé ami asesu iha ne'e katak membru ka partisipantes iha semináriu rejionál ne'e hamutuk ema 150, mai husi nasaun 50 iha mundu. Semináriu internasionál ka semináriu rejionál ne'e sei abertura husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tanba ne'e maluk sira, mai ita asiste hamutuk semináriu rejionál Pasífiku ne'e iha Dili. C24 for their tireless efforts in organizing this important seminar. I also extend sincere thanks to all C24 members for accepting Timor-Leste's offer to serve as host. Your trust and collaboration reflect a shared commitment to justice, dignity, and self-determination for all people living under colonial administration. Komité Dekolonizasaun ne'e uluk Timor-Leste sai membru ida. Membru ida ne'ebé tama iha ajenda para hodi halo deskolonizasaun. I tanba ne'e mak iha altura ne'ebá Prezidente, Sekretáriu-Jerál Kofi Annan foti ajenda ida-ne'e hodi halo sai prioridade ba iha nia papél i ikus mai hodi organiza referendum ida iha ita-nia rain. Tanba ita agora ukun an tiha ona, ita sai ona husi ajenda, maibé ita membru nafatin. Agora, país hotu-hotu ne'ebé sai membru, hamutuk ho países barak, inklui mós petisionárius barak, ne'ebé hakarak tinan hatama sira-nia proposta ba iha Nasoins Unidas, ne'ebé sente an hanesan seidauk ukun an atu bele hetan deskolonizasaun. Komisaun ida-ne'e ema bolu naran komisaun Komité 24. Komité 24 ne'e mak rezolve sasán, la'ós rezolve, maibé halo diskusaun hodi buka solusaun atu propoin ba Sekretáriu-Jerál hodi deside, i Asembleia Jerál iha Nasoins Unidas hodi deside kona-ba oinsá futuru mai ne'e. Hanesan ohin señór Prezidente dehan katak futuru ne'e, katak iha oin rua ka oin tolu ida. Primeiru, hamutuk nafatin ho poténsia kolonizadora. Segundu, sai ukun an. Ou terseiru, hetan autonomia, hanesan ita hetan independénsia rasik. Agora, segundu, intensaun enkontru ida-ne'e mak hanesan hakerek hela ne'e. Mai atu diskute kona-ba territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan independénsia, ne'ebé iha prosesu deskolonizasaun i rekoñesidu husi Nasoins Unidas. Sira ne'ebé mak seidauk rekoñesidu, seidauk tama iha ajenda Komité 24 nian, klaru ke tenke liuhusi prosesu ida. I tanba ne'e ita, hanesan mós país ida ne'ebé uluk hetan benefísius ida-ne'e, ita propoin iha tinan kotuk, liuhusi prosesu ida naruk, difisil tebetebes iha Nova Iorke, kompete ho nasaun balu, i nasaun hotu-hotu vota a favór ba ita, i tanba ne'e mak ohin loron ita sai uma-na'in ba iha enkontru ida-ne'e. I matenek enkontru ida-ne'e iha mais de 100 delegações husi 40 países. Ho tan grupu sira ne'ebé mai atu hatama sira-nia petisaun, hodi hakarak mós sai hanesan territóriu não administradu ou nasoins, territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan iha administrasaun rasik i hakarak atu halai ba prosesu deskolonizasaun. Ha'u rona dehan katak iha por volta 9 ou 10 ida petisaun foun. I petisaun foun sira tenke aseita uluk iha 9 oras mak lori mai. Mai iha ne'e mak hatama de'it labele. Sin, normalmente ne'e ita bolu naran semináriu, maibé bolu konferénsia ne'ebé diskute, ba buka opiniaun, buka hanoin nasaun sira-ne'e tau hamutuk hotu, depois orsida sei lori ba iha Komité Dekolonizasaun, biru ne'e sei hato'o iha Nasoins Unidas, i klaru ke depois proposta sira de'it sei hato'o ba iha leten. Ita orsida sei ko'alia, ita-nia, kada sesaun, ita-nia reprezentante sei ko'alia, husi ministru negósius estranjeirus, husi diretór jerál sira, husi mós kolega sira seluk ne'ebé sei hato'o ita-nia opiniaun kona-ba ajenda sira de'it mak orsida sei aprezenta iha ne'e.